Fy enw yw Lowri Siôn a dwi'n gweithio yma yn yr Egin yng Nghaerfyrddin. Felly nes I dewis y swydd yma fel gyrfach. Dath yn rhywbeth naturiol I fi, ddweud y gwir. Dwi'n dwlu ar pobl, a'r cysylltiad na rhwng pobl yn ddyddiol oedd yn denu fi at y swydd yn gwreiddiol. Felly'r tip bydden ni yn dweud wrtho unrhyw unigolyn sydd moyn trial yn y maes yma yw mynd ar profiad gwaith. Mae profiad gwaith yn rheswm ddigonol mwyn creu perthynas na rhwngddo chi a'r cwmniodd I chi moyn gweithio gyda. Mae hefyd mae'n rhoi rhyw fath o mewnbwn I chi o pa fath o swydd byddech chi'n hoffi gwneud hefyd. Felly, y cyfleoedd mae'r Egin yn cynnig I bobl ifanc yw mae'n drawstoriad I gweud y gwir o gweithdai amrywiol yn ymwneud gyda'r byd digidol a'r cyfryngau cymdeithasol, cyfryngau teledu a radio, a hefyd rhoi blas iddyn nhw ar beth sydd ar gael a stepen eu drws nhw'n Sir Gar o fewn y diwydiant creadigol. Felly mae yna cymaint o cyfleoedd o flaen y camera a beth sydd tu ôl y camera. Mae'r Egin yn lle da I gweithio oherwydd mae yna pobl mat trwy'r amser. I ni'n un teulu mawr. Mae'n lle cymdeithasol a fi'n credu pan ych chi'n cerdded mewn trwy drysau'r Egin, mae yna rhyw deimlad o fod adre a mae yna deimlad hapus yma. Felly, hyn sydd wedi ysgogi fi ar sy'n lleol yw fy nheulu. Ni'n byw ar fferm rhyw 5 milltir o Gaerfyrddin. Mae yna digon o bethau I wneud yn y tref yma. Ac wrth gwrs gyda'r Egin wedi dod hefyd, mae wedi rhoi cyfle I fi I creu gyrfa yma hefyd sydd yn anhygoel. Yr heriau yw gorfod ymateb I bobl yn syth. A wrth gwrs rhoi trefn i'r ymatebion yna, gwneud yn siŵr eich bod chi'n rheoli eich gwaith chi yn effeithiol, a bod chi'n ateb mor gyflym a chi'n gallu gyda'r ateb. Neu os nag chi'n gwybod yr ateb yna, I ffeindio allan beth yw'r ateb yna. A I fod yn gredig, dyn ni ddim yn gwybod beth maen nhw wedi bod trwyddo'r diwrnod yna hefyd, a I cymryd amser a cymryd bwyll wrth rhoi ymateb iddyn nhw hefyd. I ni'n cynnal gwasanaeth cwsmer safonol wrth cyfathrebu'n arbennig o dda gyda bobl yn ddwyieithog wrth gwrs, a hefyd yma I helpu bobl. Dyna'n wir beth yw gwasanaeth cwsmer llwyddiannus, yw bod ni yma, bod ni'n gallu bod yn digon hyblyg gyda'n ngwaith ni hefyd.